Roha doho pikirata martangi yang mahita di bagasan roha tabi. Amen. Tapuji Tuhatta marede mahita siap bukuede nomor walu ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen.
tung ise madong aku diakka banua gijang, jala dukon niho, dangadong di halamohon rohaku di tanah on, nak pemeru sibuku dohok rohaku, saya debatado partano batoan ni rohaku, jala perjabaraku saliling-lilingna, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hubangi dohami tuho, saya leo matodim na badiai tu bagasar rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asalam hutinggal ho kami nasa dosa nami, jala hutangi ho kami hatam na badiai, saya payam na hatam di bagasan rohanami, asa marperbuana denggak kami, hubangi dohami saluhu nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu ma patit ni debata, ima natar surat di Matius pitu ayat 1 saat oret 2 songonon mahatana. Unak kamu manguhum-uhumi, asa unang hona uhupamu, ai panguhuma munaido si uhumonotot tuhamu, parsuhato munaido si suhatonotot tuhamu. Ima sahatna, atong rak mangidogugu mahita setuhat debata, lau mangulahon nahobartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobartu patikmi. Amin. Oh Jesus Maronda, e por ti Deo, salani la tora, tangi hatako, saya sirohamu ibadosa, sesama dosaku, oleh Tuhan alani budaku, nani lehone, asamaro aku salenai, ikoti hajit podot podarmi. Tabauduk marohata, tatopoti madusata martangi yang mahita.
Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu julum, huilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa, alani ido ubay na hupaserep hami diri nami sadariod di julum, jala huparhatopot tami, tung najok-jok dohami manibil sianaka dalam munabadia songo biru-biru nalilu. Sayunak pabali hami siat julum alani dosa nami i. Aidang di halamohon roham hamatean yakka perdosa. Alai hamubau nirohana do lomo niroham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami doho pangalasion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai pahot maasin roham di hami, marhite-hite panindangio dot hagogo nitot di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bayan hasangapo di guarmu nabadiai. Amin. Tabigema hata baga-baga tarengot tu hasesani dosa. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasi siaka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahotu au, ai au do sipaluaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tajahama hatani debata turpu epistel di minggu tasadarion ima natar surat di sada Musa 50 ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Tajahama marsika soring di ayat naparpudi ima ayat 20 sada rapita majahasa. Di paposi Joseph rohani haha anggina. Alai mabierdo akka haha anggini si Joseph dung mate amana sidai. Akan inana sidama atik tumbea di hosomi si Joseph pita maon gabe di pasudol tu hita sude naroa na itabaheni tu ibana
Jadi martona manasida tu si Joseph ninna hatanya mata tuhami tagan somate dope ibana. Songonon madok hamu tu si Joseph. Sai marpamuati maroham di hajahaton ni haha anggim dohot di dosa nasidai. Aitung naroa do nabinahen nasidai tuho. Ope sai marpamuati maroham di hajahaton ni akan aposo ni debatani amat tai. Alai tangis do anggo si Joseph dung di dok nasida songoni tu ibana. Dungi laho dohot akaha hinai marsinggang manasida tu jolona akanin nama ida mahamion naposom mahami. Dungi nin nasi Joseph ma mandok nasida. Unak kamu mabiar. Aida guru di debatado nang au. Najat donian tutu tahini rohamuna dopak au. Alain adenggan do hapatean ni dibahen di bata. Patupahon songon nani idamuna sadarion. Laho pangoluhon bangso nabulun. Rapita majasa. Ope unang mabiar hamu. Au mamar mudu-muduhon hamu do anak komunai. Dungi diapul manasida pasabab porroha nasida. Imasahatna martua doakan atumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Tahatidakom maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suhatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinumuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuba no toru na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paima mula sogo tutanaon manguhumi halak na mangolu dohok namate
au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Titing di Huriata HKBP Ramangun, Minggu 10 September 2020. Aparjolo Partanyangan Week. Rabu 20 September 2020 pukul 10 siawib. Partanyangan Week Jatinegara Kaum di Bagas ni keluarga Nyonya Hutauruk Purusi Majutak. Alamat Gang Remaja 2 RT 4 RW 4 nomor pitu Jatinegara Kaum. 2. Wik Pisangan Gading Raya di Bagas ni keluarga Daud Sinabela Boru Lubat Tobing. Jalan Sinarjaya nomor 8 RT 2 RW 10 Pisangan Lama. Di hari Kamis 21 September 2020 pukul 10 siawib, Wik Utan Kayu Kayu Manis di Bagas ni keluarga Haji Papahan Boru Siaturi. Jalan Duren nomor 32 RT 4 RW Sia Utan Kayu Utara. Wik Kayu Putih Kapling Polri di Bagas ni keluarga Nyonya Kalpin Siahan Boru Situmorang.
Jalan Kayu Putih Utara, Ono B, nomor 10 Kayu Putih. Bulan Diakonia. Bulan September 2020 ima bulan Diakonia HKBP Ramangun. Bulan Diakonia nunga tamulai na di hari Minggu 3 September 2020 tolu, jala Minggu 24 September 2020 tolu, ima penutupan bulan Diakonia. Amplop bulan Diakonia di parade do, genuk parmingguon di bulan September 2020 tolu. Jala di pasaha mamahite kantong pilihan piolet, manang boy ta transfer tu rekening huria HKBP Ramangun, Bank Mandiri. Selamat menyambut bulan Diakonia HKBP Ramangun tahun 2020 tolu, Tuhat tama nama masuk-masuk. Ibadah Lamsia Distrik. Senin 10 September 2020 tolu pukul siawip maringanan di aula HKBP Resort Jati Waringin, di Patupado ibadah Triwulan Lamsia CHKBP Distrik Walu Jakarta. Seksi Lamsia HKBP Ramangun diundang asa maddohoti ibadai. Parheo remaja. Rangkaian kegiatan Parheo remaja nunga mardala do dengan Sabtu 23 September 2020 pukul 10 pitu, sahatu pukul 10 siang maringanan di gereja. Di Patupado ibadah syukur dohot pasahatu kadia panutupan Parheheon ima di hari Minggu 24 September 2020 tolu di parminggu pukul 10. Dohot pukul 10 tolu wip. Sipul majahatiting madokata do sian remaja. Kebaktian Padang Praremaja. Minggu 24 September 2020 tolu mulai pukul 7 wip maringanan di Esopra Ancol di Patupado Kebaktian Padang Praremaja. Pinangido tusude Praremaja KBP Ramangun asama dohoti kebaktian Padangi. Kebaktian Padang Seksi Perempuan Huria SPH. Rabu 27 September 2020 tolu mulai pukul 6 wip maringanan di Hilasder Sentul di Patupado Kebaktian Padang Seksi Perempuan Huria SPH HKBP Ramangun. Pinangido sude anggota SPH asama dohoti kebaktian Padangi. Pemeriksaan kesehatan Lamsia. Kamis 21 September 2020 tolu pukul siawip maringanan di ruang Timotius do Lukas. Seksi Kesehatan HKBP Ramangun, patupa pemeriksaan kesehatan Lamsia, syarat dohot atau tuan boima di jaha di arotas titing manang di web HKBP Ramangun. Malam keakrapan Naposo. Sabtu 7 Oktober 2020 tolu maringanan di Hotel Grand Flore Cikarang, Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Ramangun, patupa malam keakrapan Naposo Sending, do syarat boima di jaha di arotas titing, informasi do pendaftaran boima menghubungi marhiti WhatsApp WA HP 081 2976 5693. Komisi Beasiswa. Komisi Beasiswa HKBP Ramangun membuka pendaftaran beasiswa gelombang kedua tuaka ruas ni huriata HKBP Ramangun na hurang mampu ima SNSD, SMP, SMA, dohot perguruan tinggi. Komisi Beasiswa HKBP Ramangun mengido tusude ruas ni huriata asa parsidohot berpartisipasi ima gerakan gabe orang tua asu dohot donatur. Asa boy mardala dohot dengan bantuan pendidikan tua kayana kota na orang mampu. Formulir partisipasi boy ma di jaha, di jalo sia kantor sekretariat ni huriata manang menghubungi si tuawi nabe. Titing neng marbagas, titik parjolo. Neng majalo pasu-pasu parbagaso ma Indra Gideon Raphoras Samosir, ruas nia KBP Pondok Timur Bekasi.
anak niamata olo samosir, tubuh ni inata nurhaida boru siburian, doho orwana oktora komala boru marpaung, ruas niha KBP Ramangun wikrawasari cempaka putih, boru niamata Wesley Herman marpaung, tubuh ni inata maritan boru sirait, pamasumasuan hari Sabtu 30 September 2020 tolu, pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Pondok Timur Bekasi. 2. Neng majalo pasu-pasu para bagasoma Rado Daniel Kenny Sibarani. Ruas ni HKBP Rosot Immanuel Kelapa Gading. Anak niamata perlaungan Sibarani nahinan. Tubuni nata Rosdiana Boru Hutahayan. Doho Orwana Karima Dewi Aprina, ruas nia KBP Ramangun wik khusus, boru nia mata bang Sukantri nahinan, tuwuni nata Hapsah, pamas-masuon hari Sabtu 30 September 2020 tolu, pukul 8.30 di Gereja KBP Resort Immanuel Kelapa Gading. Titik paduahon, neng majalo pasu-pasu para bagasoma Kevin Mateus Sasulungan Sinurap, ruas niha KBP Ramangun wik Cipinang, anak niamata Luster Sinurak nahinan, tubuh ni nata Parida Hok Mauli Boru Saragi, doho Orwana Maria Angelita Levenia Boru Simajuntak, ruas niha KBP Ramangun wik Kampung Ambon, boru niamata Situa Sultan Halomuan Simajutak, tubuh ni nata Marta Agustina Parida Boru Siahan. Pamas-masuon hari Kamis 20 September 2020 tolu pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Ramangun. Tuhata mana mamasu-masu parsarepion na sida, gabi parsarepion na dengga di tonga-tongata, tarlumobi ma di joloni tuhata. Tabahan Amar Sahid, Nyonya Silaban, Maralina Boru Hutahayan, wik Kampung Ambon, dirawat di Rumah Sakit Pertamina, Jakarta Pusat. Pelia doa kauruk ni buat aja hama di arotas titing na pinarade ni huriata, di pasu-pasu di Batama akka barita masa doho ulaun akka sipatu pota, bae sangap di guarna. Songonima titing di huriata di mingguta sadarion oleh ate.
tabasonang marohata martangi yang mahita. Dami ni dibatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita saluhut na horas madita. Hata ni debata na mamakuling hita di bagasan manuguton di parsaurata di tonga-tonga ni bagas joro ni Tuhata. Ima natar surat sian surat ni Apostel Paulus mandapoton huria Korin sada Korin bidu 4 ayat sada rodi ayat 5 sada Korin bidu 4 ayat napar jolo sahatu ayat napa 5 songonom mahatan jebatan natar surat isi tapai itu ma dibagasar rohat tabe. Dirajumi jolmai mahami parhaladu ni Kristus jala juara bagas ni aka hahumion ni debata. Jumolo dipangido di aka juara bagas naing haposan nasida Jepang. Otik doi huetong anggo hamu manang raput paruhuman ni jolma manguhumi ahu be dakku humi diriku. Aidanga dong salakku anggo nahuboto. Alai dada gabe pitorau hinorhoni. Tuhanido manguhumi ahu. Dibaheni unak kamu manguhumi dinasotikina dagan soro Tuhani. Patiuron nado nabuni dinahulum jala papataron nado tahi-tahi ni roha disima dapotan puji-pujian ganup sian debata ima sahatna di hamu amanami nanami nang dihita saluhut na murado dijolma laho mamuten itu kan kriteria naparjolo halak mamuten naparjolo berbicara tentang benar tidaknya. Dakola benar tidak nak napaduahon padohan benar tidak dipengaruhi mana paduahon selera niba. Molo disido selera niba pinatik tohomai. Alai sa tikos-tikos dia pe na binain ni jolma molo so selera ibe memereng ibana merhua tongdo salah. Dung makatai taringot tu benar tidak na pada buma tu jolmai tu paruhuman. Mana tidak bahwa mengkritik, bahwa mengajarkan, menegur tidaklah sama dengan menghakimi. Tak sarupai. Halak na mengumi ima halak na dibagasan nguluna. Lomo ni rohana do nagabe patokan akaulau ni jolma. Adong madisada luat amanginang. Sada luaton molo songod di hutatta adong di dok kopi sigarar utang. Jadi napugus do keluargaon. Hola 20 batang do kopi nasida. Di papungu amat tau do inat tau ma kopi i ganup manugo diputiki nang masak. Jala di papungu di duda mak. Dung di duda ya, denggan di sauk di duda. Dapat mak kopi na denggan. Ganup onan ala salisa minggu do maronan ibu mak kopi on. Adong malangganan ibana na macalo kopi. Siasa dalapo. Ganup hari Sabtu may.
ibu ma kopion, sia lapon ibu ma gula kebutuhan rumah tanggana, jabuna, laho, pakeon di bagasa seminggu. Lobina hepengi omma di peo. Songoni maturus merbulat-bulat do martaun. Di sadatiki tarsorma parlapon merua. Songon nasi kopion inna. Tarsorma ibana itibang ibana siaon. HP didokon ibungkus sekilo. Ay dia do ngay honagabu sahu. Mohop mati-hati ni parlapon idapot tomatu tu bagas na ngasekian liling itaruh kopi tu jabuku hali-hali ngasekian kilo hali-hali rupiah ngasekian juta mate korau. Nah, abe didapot ton disonggahi mamat tanapu goson. Jala dituntut maibana asa di basuang muse ebeng nai ai rata-rata kopi na dibungkus mie 100 gram do moru saon manang 100 gram inna ibana halima sekian minggu halima sekian bungkus tiap minggu nasa umma utangmu tung mabiar situ tudo na pukusun. Alana yang dia luhut tu polisi. Ngongot di bagasa rohana. Begitu dia bergumul bagaimana ini. Bahwa saya sebenarnya melakukan yang telah benar. Roma. Na pukusun mengalusi. Amang daktar baik kami. Manuhor tibangan. Ay gula na parjulo na hutu horsiak kamuido. Hubaen tibangan. Horo ay buat mahau. Irahut tomma gula na sa bukus na sa kilo dito hornay. Irahut tomma di sa baribanay. Kopi i. Iro hubay kami tibangan. Itong atau ngama dirahut asabu jongjong getung molo disok kurang totuna disope hurang ibere ngama taima gonggong songoni tibangani ise duna salamang gula na utu horsiak kamu ido na hubaen tibangan molo hurak kopion berarti ay sarupado yamang molo say hurang yanakon isi duna hurang dia itu ngama ni halakan na hurang manang inatan ni halakan na hurang ade korama ido kan molo hurang yanak kota dia itu bapak ni si A na hurang tatopuk madorata audo mungkin nama nahurang mengajari. Mari dalam hidup kita sering kali kita melihat sesuatu kekurangan orang lain, kelemahan orang lain. Kita katakan demikian, tetapi kita tidak tahu bahwa awalnya itu adalah kekurangan kita. Hatan ni dibatang sadarion di bagasan mingguta unang manguhumi hamuninna. Dipakulingi hitamanginang parjolo sahali sia surat ni Apostel Paulus mandapoton huria Korin. Namar pangalaho namura-mura manguhumi so dibotodo petakas hati goranna. Gampang mengatakan, gampang menilai tanpa menyelidiki apa yang menjadi persoalan sesungguhnya. Dakolan najului satu tutikin waipe jolma murado madong
alai. So diboto dope. Hola ditangi do a di do kosi a taringot tu si b di gadahom ma muse gabe sahat tu c Roma si ceon i gadahom ma muse satu san marah anak-anak maha tahun. So diboto natikos pangalahu songoni pe masa do di Korin. Akhirnya torop mahalak madabutu bagasan penghukuman. Gabe marpangalahu menghuhumi. Apalagi menghuhumi dengan sahapor seaun nang pangula. Ya mu amanami nanami dijauhi taparjolo. Unang gabe naposo naso haposak kita dihata manang dipabahenan. Jangan menjadi orang yang percaya kepada Kristus yang tidak dipercayai melalui kata dan perbuatan. Karena tantangan kita yang paling diperhadapkan di situasi sekarang adalah melaksanakan apa yang telah dikatakan. Molo didok di sonda poso dada hula pangula manginang. Dada hula parlado. Nasa jolma namar hatopotot debata. Na porsea di bagasan Kristus Yesus mangului bana songon na poso ni debata. Setiap orang percaya yang mengaku Allah dalam hidupnya dan menerima keselamatan dalam Kristus Yesus adalah hamba Allah. Adalah orang-orang pilihan Allah. Olan itu nama bedahun. Parhalado partohonan do manang naso partohonan. Dijauh asa haposan dihata. Ala murah sahali di bagasan nguluta madok kata alai maul mangulahun nanidotna. Berbicara tentang teori gampang, tetapi begitu di dalam praktek tidak segampang yang diucapkan. Untuk itu bagaimana kita di dalam hidup kita? Hati-hati di dalam berkata, agar apa yang kita katakan sesuai dengan kemampuan kita untuk melakukan. Unang di bagasan ngulutta melakukan janji-janji manis. Padohan natonggi alai mabain hamaupun di bagasan ngulu. Halak nahaposat dihata. Tentu dada holat dihatanai haposan dina asik pe haposat do ibana halak na haposan di pabahenan karena pembuktian daripada apa yang dikatakan adalah apa yang dilakukan. Saurdot do hatanai dot pangulauna. Saurdot do pangulaun nai dohot na dihatahonna. Apa yang kita katakan sejalan dengan apa yang kita lakukan. Apa yang kita lakukan harus sejalan dengan apa yang kita katakan. Bersinergi dia. Odo na dipangido sian nguluta perjolo. Nunga saurdot tita manginang di pakatayota. Apakah sudah sejalan perkataan kita dengan apa yang kita perbuat? Molohu murang dope, bah, dilihat depata dope partikiat tu hita. Napa dua hon didok dison, unang rajumi dirim sai sumurung
sian nasing. Unang rajumi dirim, songon nasikop, songon nabadia, sian na asing. Ketika orang melakukan dosa sangat gampang sekali mengatakan kau berdosa. Karena orang jatuh kepada penghukuman ketika orang jatuh kepada penghakiman ketika dia memandang dirinya lebih daripada orang yang dia pandang. Halak madaya betul manguhumi, pangalahon na manguhumi, dirajumi bana do, ubadiani bana, molotaringo tutuhan, ubadian do ibana sian halak na nido na. Halak manguhumi di bagasan ngulu manang parkarejuan, ala dirajumi bana, ummaloan ibana sian na dihumi bana. HP di bagasan ngului sat diri adong do partikian hita sumurung alai adong do partikian hita dang maboto. Tidak selamanya apa yang ada di dunia ini kita memiliki nilai lebih. Asa ulang di bagasan nguluta mengarajumi sumurung ibana. Napatuluhon amanginang. Unang lalap nguluta holan mamuten. Unang lalap nguluta holan manguhumi. Memprotes. Alai lupa paturehon. Karena seringkali dalam hidup kita itu hanya berkata-kata bagaimana menilai. Tapi apakah kita mengambil bagian di dalam memperbaikinya? Apakah kita mengambil bagian di dalam tengah-tengah kemelut yang terjadi? Atau justru semakin memperkeruh? Isodo memberikan penilaian bagus, mengatakan yang benar bagus, tapi lebih bagus lagi memberikan teladan contoh secara langsung. Itu lebih bagus. Dumenggaddo di bagasan ngoluta paturai-turaihon akan nauhurangi ala sailalap do hita di bagasan nguluta isyarana moludabot minggu ahamado honoku muse hari minggu taringo tu parhaladon perjalanan permingguanon ahamado honoku muse taringo tu huriaon. Contoh adong ma sada halak nasai madok taringo tunahurang. Isarana di sada huria dang isoni ala ison dang sembarangan mablok ke sampah. Adong ma grup di babua ma. Amang padita ai adong nakin sampah. Nakuboto tisu nisei medebu di dalam lau masuk tu gereja. Inna adong nakin lakat ni permen, holan lapora terus. Roma pedita udah, ai diberek kamu do amang lakat ni permeni, iberek kamu do tisui, bereng amang, ibuat kamu do daung, hulakai. Kita bisa mengatakan kebenaran, tetapi kita harus turut di dalam kebenaran. Kita mengatakan kekurangan orang lain, menilai orang lain, tapi harus turut di dalam penilaian itu. Soldona lupa kita. Gampang mengatakan, tetapi tidak mau menjadi ambil bagian di dalam memperbaiki. Saya tadok doti anak kota marminggu ho.
jahai bibeli alai na toras na sohya merua macah bibel marminggu ho ringgaso martangiang alai sohya di bereng ibana na toras na nanggu sahali martangiang da holan lau mangan denggak ko marpakean saya didok ianak konna alai natoras nape so denggan mar pakaian unang kajang ubukmu alai natoras nape songonima gajang niya ubuk na. Mari amanginang kita tidak hanya mengatakan mengajarkan mana yang menjadi kebaikan, tapi mari kita juga terlibat di dalam memperbaikinya. Karena Rasul Paulus juga tidak menganggap penilaian itu suatu beban. Bahkan dia melihat kekurangannya itu bukan suatu beban lagi. Napar budi didok marhitehatan debatai didok apostol Paulus debatado namana daroha debatado namangalihon hati urut dia kaulaun natikos manang nasotikos debatado paruhum natigur. Mari di dalam hidup kita dikatakan bahwa Allah lah yang tahu segala sesuatu apa yang dilakukan manusia, yang baik atau yang tidak baik. Natikos, natigor, manangdang. Bukan berarti kita cuek. Bukan berarti kita tidak peduli. Di bota Tuhan ini lo maisi tangi. Di tadamu Tuhan ini lo maisi daw. Tapi dalam hidup kita jangan menghakimi di sini. Unang hati dakon nasopatut. Unang hatahon naso niulaibana. Alai hatahon ma natikos manang nasotikos pe diulaibana. Karena di waktunya Allah hakim yang agung itu menerangi, menyatakan kebenaran itu. Jala di bagasan nguluta, unang di bagasan nguluta gabe tertekan. Molohu hatahunon, atik maun, gabe sisugu au. Molohu dokon, atik maun, gabe madawi bana. Ketika kita menjumpai orang yang kurang, maka bicaralah memakai etika kepadanya agar teguran kita, pengajaran kita diterima oleh dia. Maka bicaralah sebagai sahabat kepadanya. Maka ketika sahabat yang sangat mengasihi mengatakan kebenaran, maka perkataan itu mengubah hidupnya. Di sodo amanginang marhitehatan debata nama makulingi hita di bagasan mingguan. Asa manat tita. Asa unang madabu tu nama nguhumi. Alai mana di mangalaka mahita mangulahon aka pangajarion panogunoguon marhite aka pabahenata supaya hidup kita tidak hanya menilai saja tetapi hidup kita juga memberikan teladan, memberikan contoh. Songon par 3 nakin ibana duna salah, ibana duna margabus, ibana duna hurang, alai giliran halak nasoma botoi
mabainu kurat tuibana songonima murukna songonima suguni rohana nang di bagasan ngulutta say masa do songoni kita pandai mengkritik, kita pandai mengajari, tapi giliran kita diajari, giliran kita dikritik, kita anti kritik. Giliran kita dinyatakan apa yang kurang, kita anti di dalam kekurangan. Hiduplah dalam hidupmu sebagai orang yang mau menerima apa yang menjadi kekurangan orang lain dan mengajarkan kebaikan. Ketika hidupmu juga dinyatakan kekurangan, jangan anti pada kekuranganmu, tapi perbaikilah dirimu sehingga Allah dipermuliakan. Kita menjadi orang-orang yang dipercaya gabe jolma nahaposak kita di hata nang pabahenan. Amin martangnya kita. Mauliati mali Tuhan di pasu-pasum pangaramutiommu manipat samingguon naungu bolus hami diramoti ditugu-tugu jala didongani hodo hami di perdalanan ngolu nami, di pasikopo bohal ni ngolu di hami, jala di lehoko hahi pason, di pamatang nami terbaik kami, marsaur di tonga-tonga ni bagas joromon, nang marhite labis streaming. Ali Tuhan Jehovah, pasu-pasu makayana kon nami, namet-met nang namagudape, sailehom ma habisuhon hasehaton las niroha asa marhite habisukon apistara na siyakoi dapot na pinarsita na sida nang diakayanak kon namin ang magudang na mga lului parkarejuan patong matuhan akka japalan na lumak marite ulaw parkarijuan na sida nang na mga lului rokap na sida anak do buru ni huriamon pasu-pasu patong marokap na sida na biar midaho jala siutok ko Tuhan asa jongjong pardongan saripion na marhabiara mida di bata jaka keluarga muda pe nama kirim di parbui ni bortian hatatabani bilangan di tonga-tonga ni keluarga homa Tuhan nama masu-masu pardongan saripion nasida disaluhut akan natutua natoras ya kaulaon na homa namar mudu-mudu lehom ma parkarijuan na dinggan namar parbui na tonggi jalalehom magajang ni umur dohot hasehaton padau maparmaran nang akka pangabat laho majalo pasu-pasum leo dame ti tonga-tonga ni pardongan saripion ruas ni huriam nang diakan itu tua lansia na di bagasan habaluon dohot sopot somarama somarina pasu-pasu matuhan asa toktong di bagasa pangaramutiommu manasida homa nama dongani asa unang pujuk pakilalana alai marulu pulup di jolom pasu-pasu ulaun diakuni ni huriam na dipatupa di bagasa bulanon debata para siroha pakke ma huriamon gabe ula-ulam papatarhon harajommu marite parulaun diakuni ni huriam posdorohanami molo husaryo kami akan meti na mangaleho tuhodo i Tuhan
ido padohan ni hatam di bagasan ngulu nami. Mulu sario kami akan nasumar diha-diha. Mulu hudulu kami akan namar sahid. Mulu huapuli kami akan na di bagasan duk niroha. Na tuhodo Tuhan. Atau pasu-pasu maulaun diakuni ni huriamon. Asalam mangirbang. Papatarhon hulung ni roham. Pasu-pasu sude parhalado. Ihot di bagasan. Todim to di parbadia. Upasata mima. Sude ruas ni huriam HKBP rawa mangunon. Nang ruas ni huriam sadok HKBP. Marsangap mahu Tuhan. Di pamujion di bagasan mingguon. Pasikop mapamujion ni. Gabe puji-pujian hasangapun di kuarmu nabadiai. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapuji Tuhan mari tede nomor 420 sada. Salam
Asap me pliat tatu adupan debata tapa uduk maruhata martangi yang mahita. Ali debata amanami na dibanagi jang hodo haroruan ni salut silendehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masianan ni lehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Patibulon na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami mari hite-hite tordim. Asalam hutadahami gorang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say rumah harajaunmu, say saut malomo ni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak bahamu di bagasan dame dohot las niroha jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho jala di parsaur rumah damena tutodim. Amin. Di hamu amanami na namin ang dihita sa luhut na namandohoti parmingguan di gerejata ng marhite live streaming. Hami sadok parhubas. Padita situa pemandu musik. Do song leader na multimedia pasato tuhita. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita sude.